Welcome to Anti-Terror Channel. Be kind and friendly. The ancient Chechens are here. Stop being Arab and go back to your own roots. И ша долу вон хӀума гуш ца ваьлча, дан мегаш ду бохуш, хьайла яц, Марал, иштта ца хуьлу хьан, Марал. Ахьа боху, и со гуча а ца волуш, и ша долу вон хӀума ас дан мегаш дуй, со гуча ца ваьлча. Мегаш ду, цара просто хир яц. Боху ахьа. Хьайн логика, хьан Марал нах ладогӀа болахь. Хьо вообще, хьо дитт ду ма аьлла, хьо цомгуш ма вац. Ас реально боху, хьо реально боху, ас цхьа книга я ши хӀума де, хьо полный дитт ду. Вожат, цхьа дош алийта соьга. Зато иштта доккха. ХӀума хир мо дац, нехан нана хьагӀича. ТугӀи нах, таг вахьа ма вуьлу. ХӀума хила мо ца вуьлу. Вай кум хьуьлу хьо дӀаваханера аьлла хир дац боху. ХӀокхахь хир ду хьуна хӀума боху. Не, ахьа цунна спрос ца йо, лахкхи хӀу дӀадоьрзур ду ца боху ахьа цунна? Цара спрос йо, дӀадоьрзур ду ца боху ахьа? ХӀинца, например, со цхьа Спрос цуьнгара Аллахо хир, цуьнгара спрос Аллахе, цхьа Деле бохуш хоьттур дац цуьнгара. Но хӀокху дуьнен чохь таг хила ца веза, адам хила ца деза иза. Вай со велча, со пайда боцучун хиллера аьлла, со пайда боцучун хиллера аьлла, соьгара цхьаммо хоьттур дац, Дело. Соьгара пайда боцучун хиллера аьлла, соьга Аллахо хоьттур ма дац аьлла, я гӀайгӀан пайда боцуш хила еза иза. Хьуна лаьара аьлла, пайда боцуш хила ца веза иза. Цхьа хӀума хаттийти, шаьш дукха вопрос. Хьуна ца лаьара. Хьуна лаьа пайда боцуш, нормально ду дуй пайда боцуш. Хьуна ца лаьа, Осама, хьуна ца лаьара. Хьуна ца лаьа, типа, Дала наказание йийр ю аьлла пайда боцуш хилча, ца лаьаш ду хьуна, дуй? Стопроцентно. Вот так лайлац лаьа хьуна, адам лайлац лаьа хьуна. Къинош. Бадне юкъе ца кхийсалуш. Лайлац лаьа хьуна. Лайлац, и лайлац ца лаьа суна. Ну, хӀунда ца лаьа хьуна? Пайхамар ву хьан, Аллахо магийна ма ду хьуна. Тахана, например, цхьа 10 наложница хилча, мегаш а долуш хилча, реза хир вара, реза хир вара со. ХӀунда ца до? ХӀунда ца до? Таханлера заманахь ца мегаш. Хьан ца мегаш ду? Хьо яга накъост цхьа вистхуьлуш волуш. А хӀунда ца деш ду? А хӀунда ца мегаш ду хьуна и? Хьо далой, ца далой, ца бо. Цу хӀуманна реза варий хьо, им дийр дарий ахьа, со хьекъал, со лаамана, со реза вара. Хьо Аллахо хӀунда ма ду, хьан ца магийна ду хьуна? Кто тебе это запретил? Аято ца магийна. Ну, иза гой, аят вайшина, иза ас веган аят, цу заман. Аято наложниц лаца ца магийна. ХӀинца де хьажал, Парма, цу заманахь а волуш, я аят, сири долу заманахь а волуш. Да, вон уже байла ваьлла, тупит.